Action. Rip. Right. That's nice. Now, can again. Right. Action.
Ac er ei bod i'n eistedd ar corn ar y fos blynyddoedd bellach, bleser i mi chroesawu hi'n ffurfiol i'r teulu. Wel, fe fedra i ddeud am gariad, ond dod o lefydd a'n isgwyl dydy. Ond mae cariad sy'n digon cry yn werth cwffio amdano fo. Ac er bod y cariad sy'n rhwngthyn nhw i cychwyn nhw'n rhywle anodd, mae heddiw yn dangos bod hyn i fod. Pob iechyd a hapusrwydd i'ch dau. I dad dalwmni. I Philip Lowry! A mae'n ein surprise arall. Dwi'n mynd hawall. Yr ola rwan, dwi'n meddwl.